Hafoin remata misa selebrasaun loron jubileu estraordináriu no tinan 30 vizita João Paulo II mai Timor-Leste, sarani Katólika hahú husi labarik ki'ik to'o ema boot sira ho entuziazmu hadau malu hodi hasai foto ba kazula ne'ebé Papa João Paulo II hatais hodi prezide misa iha nia vizita mai Timor-Leste iha tinan 1989 liubá. Kazula sagrada refere kuaze tinan 30 ona maka Igreja Katólika Timor-Leste konserva hanesan símbolu ka memória ida hodi hanoin nafatin ba Papa João Paulo II nia vizita. Ho nia mensajen evanjélika ba sarani hotu iha tempu ne'ebá katak, povu Timor liuliu juventude sira, imi mak masin no naroman mundu nian, tanba ne'e sai masin no naroman ba imi-nia rai no povu. Tuir GMN nia observasaun, sarani sira la'ós hasai de'it foto ho kazula Papa João Paulo II nian, maibé hasai mós foto ho illa estátua São João Paulo II nian ne'ebé hatuur iha altár uma adat Tasi Tolu, Dili. Lolita Cabral, Tito Lívio, GMN.